añáre zendilla bóñt diyé, ar uggúa báiyoré zendilla bóñt diyé, endilla oinno oinno báiyaindóre muúmikká bóñt di nofaribólla e vídiyo gorá zar. Meérbani goríyore zará Malaysiar bútore mor atuijja Rohingya bái boináin asó, beggúne e vídiyoré share goríba. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor adoror Rohingya maa boinor baf báiyain? Acá gorí de beggún gom asó, alhamdulillah, muiyó gom asóm. Aijja Nur Kamal 360 channelor torfóttu onorar bái Nur Kamal uggúa húciyari message dibolla bóli onorar muúntu e vídiyo loi aigiyé. Onora bout kiyé hoi faro, goto hoddin age añí uggúa vídiyo upload goijjí de, mazé uggúa báiye, uggúa maincé uggúa añálla parcel di fetháiye, parcel gán fúañtiyóre añí ar uggúa duwá gonzi order dilam de online ottún, duwá gonzir uggúa parcel fúañti onorare kúliyóre last ottu deháilam de deikkó. E parcel yó mazé añí di de order ek dhoilla, añálla di fetháiye de ar ek dhoilla gonzi. Toi parcel íba ze gonzi duwá order dilam, Facebook or advertisement dekíyore añí thíkana diyóre order dilam, cash on delivery, mani mal dibo, thiañ loi zaibo, héndilla ariya. Toi jinis yían añí ezon loi ede no, vídiyo íba tuli baade Facebook or mazé comment or mazé dekílam de ar uggúa báiyor héndilla goijjé. Ódode bái íbaye añár dhoilla gonzi duwá order diyé, híbaye order diyé de ek dhoilla, híbar hañsé di fetháiye de ar ek dhoilla, zendilla añáre diyé exactly. Onora screen or mazé dekí faror, gonzi añáre zin diyé, bái híbareyó hín diyé de. Toi bái íbareyó hín diyé de, e bái íbaye foto mariyóre comment box or mazé diyé, íbaye hoódde añí endilla order diyé, moreyó endilla diyé. Toi exactly añáre zendilla diyé héndilla. Toi añár parcel zibá di fethá, híbar mazé contact goríbolla zibá mobile number de híba óiye de 12 digit, mane 12 digit, 12 wailla nombor. Zibár mazé tuñí call goille call no golibo. Toi añí contact goríbolla kucíc goijjí, contact gorí no fari, kiyólla ítara óiye de fake, maincóre bóñt dóiya thiañ gún loi zaiboi. Yá bade J&T Express or through di fetháiye to, J&T Express or mazé fusár goillám. Ítara search gorí saiyé, ítara eçé phone number asé de 12 wailla, ítara hoódde eçé contact goríbar honó rasta nái. Sorry, en hoiyé. Te kessú gorar nái, fraud ókkole bóñt dibo tuáñre. Ehón só mor bái, en vídiyo bái kiyólla bana zadde. Facebook or mazé tuáñra hár dhoilla bodhoilla product ókkolor advertisement dekíba. Ehón beci business online or zoriya maincé gorér, górot boi táki. Kiyé sóiyi business gorér, kiyé bóñt der insanore, maincóre. Toi zará cash on delivery Facebook or advertisement dekíyore order diba, ze honó product, hóor ók, oinno dhoilla honó, oinno product ók, mane ze honó product, ze honó mal, ze honó jinis tuáñra order diba, Facebook ottún advertisement dekí, cash on delivery r mazé zibá diba, ar agottún thiañ no diba, agottún pay no goríba, agottún bank card submit no goríba, agottún thiañ no diba. Zodi Facebook or advertisement óile cash on delivery r mazé diba, cash on delivery r mazé yó góror mazé mal dito óile mal check gorí bade thiañ diba de. Zendilla añáre bóñt diyé, zendilla ar uggúa báiyoré bóñt diyé, héndilla tuáñre di no faron. Yián óiye de añár húciyari message, ar kessú no. Buijjó né? Ítara tuáñre uggúa óile eto thiañ, duwá óile eto thiañ, en hoibo, aró hóssa gorí dibo. Tinnúa óile aró hóssa. Iín óiye de tuáñra lalsi diya. Buijjó né? Toi ze gonzi duwá añí receive goijjí, onorar last video mazé dahái, ar uggúa báiyoré goijjé de dekkín dilla. Gonzi duwá honó uggúa maincé gat diyóre hañçi bainto uddá no zaibo. Honó uggúa maincé gat diyóre kessú ham goitto uddá no zaibo. Hóor ín loiyóre. Hóor ínor na size asé. Gat dile mani añçu foijjonto ai zagói gonzi hín. Buijjó né? Honó mikká to kessú nái. Size level uddá nái, buijjó né? Te tolla hoóidde, Facebook ottún advertisement dekíyore honó ekkán mal order dite beci báfiba. Eçé bútore eçé kessú sóiyi asé, kintu beci ehón bóñt der de hín dekídde maincóre. Buijjó né? Toi cash on delivery mazé zibáye dito aiyé, zibáye thiañ lo tuáñttún mal diyóre, híbare call goille híbaye hoóde, añí hoi no fari, añí cúdu foóñsai dói, yián hoóde. Tuñí íbare kessú gorí no fariba. Toi thiañ loiya loi félaiyé, thiañ doiya, thiañ zaré diya fore, taráre di félaiyé, tuáñre íbaye hoóbo de añí hoi no fari, yián hoóbo. Tuñí íballa case gorí no fariba, honó mikká bisar di no fariba, íbare gailó di no fariba. Etolla hoóidde, zodi se añí ezon loito buli añí video íba no goittám. Ar goto video mazé maincé comment goijjé de uggúa báiye dekílam, híbare yó edilla añáre zendilla bóñt diyé, manúic híbare endilla bóñt diyé. Toi yián ekkán húciyari message mor báiyain. Lazada, Shopee, Fanmart, héndilla ei aró hoggúa asé, beci shopping gorí fare de héndilla app. Híinottú óile tuáñra buñt di no faribó. Híin óiye de beci dhoóñr dhoóñr kompani ókkol. Híinor mazé customer care asé, híinottú contact gorí faribá, híin loi hotá hoi faribá. Buijjó né? Híine tuáñre endilla itará de endilla bon no dibó. Tuñí hítarar mal return ó di faribá. 7 dinor bútore, 3 dinor bútore tuáñttú gom no lager en hoódde óile, cúndor no lager en hoódde óile, tuñí zeéndilla tuáiyo héndilla no ór en hoódde óile. Kintu Facebookor advertisement tuñí click gorí tuñí zibá mal order do, one yián order do, híinor mazé tuñí contact goríbar honó rasta no táke. Ítara eggúa email dibó, email or mazé tuñí kessú lekíle juab no dibó, mobile nombor dibó de 12 ailla, tuñí call goillé call no golibó. Étalla hoóidde cash on delivery honó ekkán jinis order diyó, agottún check goríba, toi baade thiañ diba de. Agottún mal lok kúli saiba, ítar montú ze dita aibó tare, tar montú. Toi baade malgún diba, malgún loiba, thiañgún diba. Gom no lager en hoódde óile tar mal tuli zagói, añí híin order no di, en leká aiccé. Buzí faijjó né? Toi yián honó etto zoruri video no. Añí saidde ki añáre buñt diye, aró uggúa báiyoré buñt diye de dekír. Toi oinno oinno báindore muúmikká buñt di no fare fán. Kiyólla ítar beci cúndor cúndor jinis ókkol deháibo. Tuáñttú gom lagibó, tuáñttú fosón lagibó. Tuñí hoibá de yián hossá, hossá ká, endilla gom jinis. Order diba, duwa no, tinno diba. Tuáñre mallún gosái diyóre thiañgún loi zaibo, kúli saiba de ar dhoilla. Acá gorí de onorá añí buzí faijjí. Honikka mind no goríba. Yián ekkán awareness message. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.